Di ulang na hulur kami di bagas sadari onak karaza nami. Raredo kami jala Allah mahamuna mangajari. Molotungarok penamar sita solpu. Akapak panggora nami marpangaju mahamuna dihami. Songoni mapangiduan nami. Tu saluhutna akka situan na torop amat taraza do inang soribada mauliate. Amang namalo nami. Alanunga diri jala bagak tutur kami jongjong di marpogo ni alaman di jalon ni jabu namar sangat namar tua si kongkom na say sinaon asa didok na tua-tua si ajur mula-mula si ajur mula topa persirangan naik pertemuan ni hosa debatado nama noppa asa horas sita martua aka jolma alani amang bedamang majo dihami godang mula-mula. Mau lihat memang ngadiwek ko dihami godang mula-mulai. Gabi mang gabi. Asa marsop pahami tomat taraza inang sori pada songoni manang natua-tua ni huta. Tarlumuwi ma sopanami sahak ma tu debata amat tu debata anak doh debata tu di porbadia. Patakas damang ma ba majo dihami godang sobai marputaran no tuduh hali. Mau lihat mana malo nami ngabeda bang be godang sobbay sa matutu sobba nami to matarazay ng soribada terlumumi ma to matanamar tua di bata ang giya marhite sobba nami di manugo narion siyan na mamukka hamin yan mamukka hita di ulaon ni persarmatuan ida mangon satu na mangujung yan no totong didongani asid holong rohani Tuhan alani na malo nami. Gabi mang gabi. Asang gia huliati hami jo na toras namion lihat panggabian di hami akka salhuna nanti di konna badamang madu hami godang liati. Jadi mulo mga liat mangihu ano puro na o maparjolpa. Ganon. Tama marga, tama. Iya. Palebar lihat tadi palebar kehudusan kesaksian palebar rem jorem iya keluar main dua baris YouTube baru main dua baris dua iya main dua baris sabar baru maju itu maju
pastor. Amal sahur berdua nih babat tahun. Iya. Jadi melihat mak alanong nga mga gabi hita mga horas di paguni alamat taon. So nari neng marsisuka mahita. So ngona cara ta sinabor ngimma. Namamohol yanakon Roma inang anon kembali mahusen hutempat berputar nom saya so ngoni mas selanjutnya. Di sihita mamohol di sisi mahita nang namasiu mol hita kana maranggi. Asa tarida hatani nama tua nama dok na dihita. Asa galagala si telu na telu merdagul-dagul. Molotumpe arong hata nomor silapan nomor orang tua nomor yanakon nomor naboru nomor lae asa di batama totong na mga pulapul alani namalo nami bedamang majoba godang nomor siapulani asa marsisuwag kay nomor hamaranggi doh nomor yanakon doh nomor natoras bedamang
Dabu-dabu. Asamaru ratonnya tutoru merdeka tu habirang merdeka tu siamun boy na dapat tujuan dari di mana matanya hari besar dibu-dibu na toras namion sonari pena malonami asah polhami dinang mersa ilu kaburu nami di bagasan na toluarion terlumbu mima baru nami siap puda non song kataku na kiningan dapot na niyan na niluluan na jupang na jinalahan na marura imanannya kutoru marperbuat tu kijang merdeka usiamur merdeka tu habirang situ banana yang mana situ buru pas-pasan itu hatta asa dapat teman-teman bay mazo edden pertuai ki hita mama hol burta bay maba asa sah kapasu-pasu lu sa kay tombo
Iti uning-uning kami anggi matutu manangi amat tanah mertua di bata di basa na aka na pinarsitan ni rohanami dia basope parmusik nami ala damangon naholong don marpahopu sa sayang tung marewi anakon sa holong nang marburu nakinong ebeda mang biya aka edi dinalunguni asanggi na saya na lungod dapat akasilas ni roha tujulon na riyon ido akan nama dua sadia matarangison ina tumago nama ni ronggoson sadia matartangison tumago nama ni tortorhon asa hubay kami jo kapahapun namion manortor magkaliangi opung naon sudah pahapun di soma dapat terdamang.
Jadi sungoni masungon acara pamuka dihita na marhamaranggi do hasuhuton salukna dohot nungasaha tabayan tuak ka pahupuna boha tuburu nami adong do pisi dohonom muna Manggabi, manggabi. asa husik kopi hami jo di maduguk ni Aryo di pertakuk ni mata ni Aryo takut mapanggawi parhorasan di hami hasuhuton suang sungoni menangak kaburu nami dapat nani duluan na dapat mana di jalan tujuan narion alanong sadata hinami didok na tuan ni tahin na multiyo ni pameho panguhatan sadama rohan nami mamukau law na satu na mangujungi na marhamaragi dok na marburu di bayam masih tiyo-tiyo apeho matuhasahatan asasah akan nauli saha akan adikkan Horas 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 Pupasahat tayo matusuhu pay dua saluhu madhop pinoparnyo putta tugasinaga boru bere deho iba bere tor sekaligus mahita malotuk pe adong anot totor ni boru do si matuan ni boru anot terakhir sekaliom mahita masuk doho akka boru ni tugasinaga nao na bang mikon Makubasi da karajan ni Boruta olo mang olo dinakutang iho kami naking sahat gora-gora muna sa kusubulo di Tikyon ima di napasangapun natoras sita di parsaruma tuaw ni natoras ta di Tikyon iya olo mang rolo olo hami akahanggip sa suhu P2 ima pinoparno puta situlup pusi siyama sa ato karajan ni Boruta di Tikyon ide tutu amang suhu nami bolotung sono pedi akaparsongtong nami las maroha muna sa luhna na hodapoto kami ang giyak matuara kanola mangihuti rosadana ka rohatta napatubaw na kaulaw dia kasi songonon nang kaulaw las ni roha ato nga ka su nami gabi mang di bangido roha nami las isoma haroro nami laos mangalia manok kami laos upasat kami so naka pangarubyo nami so gatin istanan bunga napasang ako na cari tekyon mau lihat mang atong namalo nami neng borhat mahami madapoton suhu nami di tekyon ima so nababay penghormatan terakhir pasangapon naturas namion ang giat tu sadarohane hami saluk na kana marang gitu ada kan wala bang Yahudi asa didok na tua-tua na asa tapak na tajom na turim ditahi tapak guguna na rimitahi guguna sadaro hatta salhuna mamaso-maso mata debata tua katikinan ng ro atong padinami nang borha mahami laos isomma godang liat isomma godang soba dohot godang mula-mula dapat dabang mamang asa dabo sa udo isi dua-dua siya jur mula-mula na siya jur mula topa bedabang godang mula-mula pada muda mga tu godang soba law sisima nang godang liat na daboton na maro nami Sahali terus atur mak saya beri data jero
na pahinga. Barlapis sila, barlapis. Iya. Barlapis sila, barlapis. Buhay taban dulu sa udi, ang kamarin dulu. Taban dulu sa udi, sa buhay daw pambaris. Oras. Oras. Di berluksungan TV na pinasahan ni Pungatay akang boru do anak ni Bajoy sekaligus mamu sudah anak ni Abangon. Balas merahmat yang kita. Ola mang ola. Jalak kupu bendahara, ID bendahara. Oke. Jadi songoni manang dihita, sesuai do. Maula ate jumulo daro, tu amata pardingga basai. Molo tungpei baga sa sitawon kita. Para ni daw putugas sinaga nadingan anon boy do kita marahi pason padok bohi dia kana marha maranggi do akaraja ni buruta nong disok kami jong noang ro imasian suhut pay dua do akapar gelengot tadi sodo akaberetta beberetta ro mangadopi hamu hasuhuton inang pujumolo pasora pahorason da bangon o pujoi dulion. Anggo sabutullah kamang udah akang giyak kaito dakola kamu natangis sudido hita tangis marhabuk ni roha peparan di dopu do taka keluarga tasalu na wasa do hono songoni atung liling ngabangon ibu kamu marubat hudia binereng-bereng do perawatan muna apalagi ma ditik-tik na paling parpudion ubereng imana wala kudul na maboy sa tokkid ubereng di juloon datong ima roti kina parpudi usanga ako pakuling imana wabeno nangki onom majo si taonok pin na imana sabar mahodabang hujama tang gurung na ilasrohana alayang goy baga sa rohaku marsirang na mahabeaw do abakon na raku alani dak kola naura na songoni gudang duhita peparani dopung na mga rasaho si songoni alay diarion diari nauleri na dingganon pabrohaton tanamay mana tuyung anak parsatok kinani tu akang boro pujoy akang sabar maho akang hubereng do hasabaromu salilingon na mga rawat abangon do pajuat-juy mana na sa ilaw ala niya kang molohan niya kang gim na royson wangin palatangyang do na buhay tarbek kami ala ile kamu partikia tuhami parjuluhu hamolete hokami suang songonido si dohonoku dihamu akaparamaku na poso doho tulakku inang baon na tulang salhuna keluarga besar na tininggal hone tulangon ison hubarani hodo akalay do takatulang ima sungod na mewakili siya kami pinupus do po tugas sinaga buru bere kami menuang siya buru paite dita bayak kabere molo kami hata manang puda si pasingot dang terbaik kami ang katulang do na tulang Holland tangyang nami ma jalamang iduaw dihamu hula-hula nami sa luhut na mga dupi parborhat ni tulangon unang lupa hita harupi di bagasan habuk ni roha hita tong hita madok moliate parjolo tutuhatay na sa urmadon sa jupang mana niluluan dapot na ni jalahan hata ni nama tua madok pilo-pilo madungdung tu pilo-pilo na jagar saya manalungun dihamuak kahula-hula namin sa luna saya roma na jagar selamat jalan ma ditulang na tahoholong yon molo tung songoni pihatan na jepek siya kami sa halinay uroko kami sakap dohita molo hasa saut na debatado
ala hubigi nakin didok hula-hulay nunga liling tulangon di bagasa persahiton ala itu hatta dona mana tuon pada jumpa pada saat sekarang inilah dia selamat jalan ma itu langon pajumpang doh Tuhan na hitape na tininggalhon lubima di hamua kahula-hula ku natulaku saluna saya jomu ma parsaulia panggabian lubima hipas ni perdagingon di bait tuata gabe ma jala horas Ciukan namar-hamarangi do marsi sabi-sabi at wakaburu nami baik damang majo godang naho partusi Manggoro wa makasuni.
Tulo sahali tamahita totong maulate hutong at tapardinga basa. Ala asido holon irohana boydo hita marpungo dison. Songon na mga dopa-dopi pamatang manang bakeni na toras taon. Di sa luhut na hita papara na punta toga sinaga. Tada matutuhita na marningo di podan yo punta si sada lulu anak si sada lulu boru. Di sada las ni roha do di sada lungun ni roha. Nakid di patupahita do. Songon na manukoli ulaw tadi baga sa sadarion na tapat satu hasuhuton. Ang giya matutui songon hatani na matua na madok. Asim main na tusira jala tonggi may tugula. Jala jupang masaluhut na natazalah itu jalan nyarion. Apalagi mapaparan nyo puta toga sina dohok bere dohok boru saluhut na mapinopar nyo puta. Maulotuk pehata mauliatan na busak kami. Jala siya kita alasada hasuhuton do hita dianggap kami. Dianggap kita. Ba mauliate matuha matotong na mga leho paso-pasuna tu hita asa diliho tujulan ni rodi hita akka silas ni roha hita na marhamarangi tuboruta diakka parsauta ala sisada saut do ulot tatadarion sonari kugorahami mapaburun nami jalo pasatami mapapa asa jalo da mangando sitiyo-tiyo Gabi horas gabi. na barjolo Omma pada boli dihita na marhamarangi takas taboto pinoparnyo puta siya puda manumayang bulahan amak Omma pada boli tu pinoparnyo puta si bitonga doho siya kangan na baba Tiyo juhu. iya Jepang. Ya. Omma na marangingi tuhita na marhamarangi salu na pinoparnyo puta si tuluopu si siya ama di soma si seorang rasa si madala si maibang paranginangin sa hatupinem saluhut nama dohok baru tu. No nama. Jalo hita, jalo. Nai dulu tolong om baca tong baca. Ido, tabagi penon di sana. Oh. Omma tu baru nami. Sudah baru. Akamang baru nami na baru nami omma perpungod di hamuna. Jalo namang baru. Ulima roh hamuna majalo nang Ay, pinong di luja nakani hamuna si Purbay. tuluarion. Si Purbay nama dokata nak kaningan ni jalo. Ay namang tong baru. mara amang si girsang nison. Oh iya. Ay girsang purba si boro ido guhido godang gelengon ni. Ido. Nama bere tu bere ni tugas sinaga. Bere iba bere. Bere, oh bere khusus si mamu saya bere ni sinaga. Bere ni sinaga goi. Nah, amang borsi boro pertajum. Oh tong ma. Iba bere, no nakatuhu ni iba to nami. Ang do nakingison, Jalo na indah. Ay, kuida. indah. Nya namang si lito nga. Oh lo boy. Dosur hamu. Nung pe kupasahat tami na sautik unang bepala akadamang manarita. Alahita si sadaulaw do di pinoparnyo punta. So ni masa ni hata nami tuhita na marhamaragi. Gabi masalah oras. Baik damang magundang si tiyo-tiyo. Las pado matuasa. Dawat to na. Tabagi Jakarta itu tak. Hujo kami ma muse tuhamuna tulang nami razai margagisam. Asa mangaradi kami nalaho manomu-nomu di haroroni tulang nami pamupus girsang. Neng Roma tulang nami razai marga girsang mendapat to kami pergelingon na hupugunya lawan nami. Asa bay majomang godang panomu-nomu ni asa hutubu kami. Hula-hula namion tutungani alaman nami. Iya. Iya, maju. Untuk.
tuhami ima di jojo muna di bagasa tikyon las rohanami dina huberek kami haradion di rohamuna ririha musude pinaparni amang boron namion alan ini di bagasa tikyon Gabi itulah. hami nang mangaliat mahami mangaliati amang boron namion nang modingom jada di bagasa tikyon nang pasahaton boras pirma hami Doho. di sian non lihat-lihat di sima dohot pasahaton boras pir karena sesuai dohot waktu nang mitak Tuhan nabodari Gabi emang gabi. jadi di bagasa tikyon amang parmusik Mana nang bang? mangaliat mahami di pogunya lamanon asa nagabe lihat parhorasan lihat panggabean di peparan di amang boron namion alani parmusik asa baidang majo godang nahobar tusi Dapat tuh nama. Sofa itu lantai sofa. Sofa. Oh, borok dulu. Dak ya. Tulang elek. Iya. Elek ina muda elek. Iya. Mana tulang na burju? Tabereng. Sudah kita mengelak na tulang kau sudah. Opung lo dah opung. Ya, apa tanah nabat? Nabat. Tak lupa masuk.
loh. Iso di darat togi. Baru lupa salo, ilihat ketuluan ya. Yaudah nak, korum. Awas jo. Asai baca. Tubi nupus ni terdine. Mata tu dia. Udah dipaksa orang tu, udah dipaksa. Pangalian nabe. Iya, asal calon. Iya, dia teluari, tayuton. Teluari, langit. Iuton. Teluari nangka, teluari. Iya. Iya. Kasih jalan. Tujuh bubona beda. Sesuai naung tahatai Olo mang. di bagasa tikion asa mangara di mahamu Mau lihat itu lang. ima naik pasahaton ulus Mau lihat itu lang. Enggak, tusumay ta. Terlalu mabimi manang tahatai, majalo ulos elak-elak na ibuan niyo pungta. Siya si malungun, sada tahita, sada hatata, tupaho pupangguari, hasahatan na. amang parmusik di son naik pasahaton ulus mahami tua mang boru namion suang songoni nang tu pinoparna di bagasa tikyon alani baima nahobar tusi Iya, betul Rita. Coba pulang. Teh Huto.
nonton TV. Iya. Pasal mana pula? Lihat tuh masalah. Saya lihat penggabian perhorasan. Dalam. Mati tuh. Horas. Songoni tahu duti museh. Tuat cara na mangihut. Leon perhitian di pasu-pasu nama naparjulu tu pinoparni amang boru namion. Iya. Tu naboru namang ihut dua anak baru 5 boru sada pahopu panggoaran sada pahopu sian anak persanggoman Iya. sada pahopu sian boru persanggoman Anak sekarang asa maju mangara di dulu. mahamu lagu godang nanah partusi dapat tenamang ya. Dibuang keluar.
tulang. Ya, ya tulang mah. Horas. Horas. Jadi songoni mah tulang. Alam ni Nama pau. ihu muse. Bama tulang. Sada pahopu sian boru persanggoman. Iya. Lama mangarade hita. Ah. Dunga musik. Tunggu dulu tulang. Iya. Dua na tulang Ya, dua. musik. Iya, jatuh. Maju, maju. Horas. Udah, kembali ke sini. Pak. Naboru nami opung rian. Lima anak ni naboruon. Hupuparan di naboru namion. Dohok naboru namion. Asa beda mang majo humusik na hupartu si. Dapat tahu nama. Ya maju. Baru. Horas. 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 Namang muse. Tu amang boru nami opung Indri. Tuson, tuson. Abang Opo Henry. Anak ni Oh iya. Oh. Serena danga dong itu. Buru. Tu amang boru nami opung Indri. Terus tolu anak-anak. Iya, berbaris. Tolu anak. Basi. Oh, itu lah. Bang, musik nih. Neng pasat ulo semahami asabay mamusik nih. Iya, tunggu. Abot ko tulad tayo.
otot tulang tay. Otot malak masuk gitu. Tunggu. Masih nak. Masuk. Goman pinoparni pahopu pinoparni opung rian persanggoman tu pinoparni opung inri Mau lihat deh. pahopu Pahopo sian akang pertajung. Aturan nak kikian dunia masukin na lepak doh hamidok tulang. oh lo Nama. Ya siapa pun. Akhirnya buru-buru. Salam, salam. Iya. Horas, horas. Ngabe tulang. Sada dua tolu. opat Guarida mang. namarha maranggi naboruni amang boruhon Olo pas boru sihabulunan tolu. beren yamang boruhon Iya. Jalo, jalo. Dapat tak tulang tay. Iya. Terdapat turun ke mengalah pasupasi. Maju. Hendra. Iya, pulau Sorina. Iya dong. Iya. Yo. Bye-bye, Hendra. Horas molo tungadong dope nasoda potan manang nalupa hami Olo tulang, olo. di panggoran nami adong dope di son hupatu pahami Olo tulang. Tada betul tulang Pak. horas
no pedison na parpudi sahali di hamuna na poturehon siyan na mamukka sa tu na mangujungi di son di lain persinabul adong sada. Dihamu tinarikon ni bere namyo Oh, lo tulang. piganay na mangulu puso ko mahamu cara na na makan Molo bere muna tulang. Sadanay man na mangulo pa namin. muli ate mak Mulay ng bos namin. itu tulo rohan nami dihamu na mulai kami ririhamu suri tungi na mabagat na tungi na masadani rohamu na hubere Asi maruhana tulang. alay unang holan bagat ni rupa ibere kami non ikoneng mabagat tuari marsyoko peno muna bigyon nami asalas rohan nami asada otar rezeki na bagat kau yang paling indah Ima tutup. dipudi-pudi bere namion soni masih kata hami tulang muna Akka dalan di pasu-pasu na di pasak nami tuamu among baru las marohamu sohon katani upama marohonokku nakani pagarbetuin na taburo rambuna perhitian dohami anggo akka hula-hula muna debatado anggo napuna pas-pasuna Matutura dyan namin. si morang-morang ma among baru Eda bani panorangon anggo besanon masidung horjana masai bagian na jadi pangiton nami huhamedakku ulang pala mapusok tuhur ni ham ulang lalap ham tangis na penting jaga ham kesehatan ni hameda alani ididahan nami do botohan nami sadiri hudia pema ibon nasyam nasi besanon martabar so dia ase sehat so dia ase malum sona itu surat-surat ta eda jadi bani panorangon bani parujung goluh ni nasi besanon inilah yang terbaik menurut Tuhan naibata bersih maur ni hampai kak kon nasi besanon ase sehat-sehat homaham itarikon nasi besanon sayur matua hameda ase adong na mga jara-jari bebere namyon haganu pandedakku sehat kam Matutup. hata nami na mangihut hubani bere nami na dua ijopa ay dotoku hataku ni mapa sada arih ni madapa ulang bersih sol-solan sada sukko kanima pa hanima dua dosongon na ni manuk ang gopala tepang lang boy jingis jadi ay maelek nami ididahan nami dolo janima mangara-kara na si besonon udia pe martabar tapi songon hatak ko nakinay haganu pa na ilang boy surah-surat tapa omma surah-surah ni Tuhan holong uhur ni Tuhani mangidahi tak terlebih besanon ulang lo jalala jadi alanyai mar terima kasih mahitahu Tuhan hanima pe bersih mahurnima paika kon nasi besanon wanan perstokinani asa sehat-sehat komanima pa dapat rezeki sehat-sehat komamba pahopui ay ma harapan nami terlebih bani baru nami na dua dos doyak kan nami hani madanang langan dong bedana
idi dahope ma joy dos do kanang sada arih mo doho tade mi danang marsisukuna kanima ase anggo sadado arih nima pasti do malas uhur ni edon ayai dasa anggo edon asal sada arih nima mamalas uhur edon sehat ma edon ay maharapan nami danang ya mur apapun yang terjadi nang tanya sama kakak ya kayak mana kita kak ya jangan bertindak sendiri masalah apapun terlebih ipudi-pudi ni nasi besa nonakin ya nang ay maharapan nami da pajoy hosi bagalapa anju anggimi ajari dapa asemala suhur nami anggolang bus kani mahanami siap nong dong nope wa tahun doha nima anggo dia hanami tulang nima sir jadi sonai maharapan nami huwa nima dapa sonai homahu bere nami sidaboru terlebih mama nando hosi bagalan nang ibotohan nami donang iparbus ko dumang naido uhur nima nang tapi songon hatak ko nakinai lang boy surat-surat tanang tapi pos mahurmu bersih ni hurmi pabenan ni may hunas besanon idida Tuhan dogan panay jadi alanyai bersih mahur tapai kak kon nasi besanon ase sehat kita homagaruk terlebihan nima lima sahanima bebere nami sidaboru sadarih nima dohok bebere nami sidalahi ase mala suhur nami mabbege barita nima ipudi-pudi ni nasi besanon sehat-sehat kumagano papahopui sidalahi sidaboru ay maharapan nami danang sadarih nima sonai homa hata nami hubani nasi eda opung indri doho tepung rian eda bani panorangon AGP ibagas pusokan nuhur kita hanami malas uhur nami mangida hasadaon nasyam ganup pinaparni na baru nami jadi ibagason anggoni kanami bebera namyon lang hamati ang bapa adong do penasibesan jadi halanya eda do nasibesan sonage eda pungrian nasyam mga jari ganup bebera namyon ase jenges ganup ipudi-pudi nasibesanon sehat-sehat nasyam eda terlebih nasibesan sa ibong besanon magano pasahit na siya mo besan hajok kwata sehat mana siya mo matutu ay maharapan nami 5 ulos ida tulang ida jadi ya sa mga rade ma hela nami kami barun opak nai hamu mama pepyak na hira songoni ma amang buru sada matu hela nasida boruna sada matu hanggina songoni do tabaikan sada tu ibotona Mas Yoni Parian masuk Mas Yoni itehon hula-hula persiat olo inang olo ijope itabayan nami otik nai hata nami terlebih huburu nami do si sehat nasanope ibekan nami huhani mapa nang malas mahur nima sesatonggo mahitahu Tuhan ni sehat murni sehat dohar ipudi-pudi nasi besanon jumpa bulan jumpa mata di hari mani madadang matutu natulang semana suhur nami sada arih nima marabang sada sukun nima huboto nima da sehat semana suhur nami sayan dohar ma marpasu-pasu Tuhan marhite tonggota ito lebih Tuhan aha pangidwata semala suhurta nasanop pebeka nami ulus ni manang malas mahur ni mada sonage bebere nami pajoy parian nasutia pebeka nami hite ni tonggo nami malas mahur ni mada pa ada semihata nami terima kasih mak amang permusik naing pasahat ulus mahami tu pamoruan namyon alani bay majo godang na hubat tu si dapat tu namang dapat tu
matua tiboy na tiang ni rumah tibuan tiang ni sopa nunga gajang umur ni amang boruno amion sayu gajang ma umur muna akan au poso matutu raja nami balitang mapagabi tumedal hosita doan hari muna saluhutna peneparni amang boruno namion magabi ala naolo huberek kami hamu marsi baulu-uluan matutu raja firma nami baki bahul-bahul pacalongan firma todoy muna dipudi-pudian amang boruno amion jomut-jomut ma akka pangomoan matutu raja si nami monang-monang ma mau lihat Ono naburu pak ihormati dang ono. Luluan na pinorsangapan tungpe di bagasan ni lui hita oloy nang tamado hita mauliate tua mata di bata ala denggad do saluhu na ima ulaon ni akangon tutuhatta do hita pasahaton diaka arsa ni rohatta terlubo bihu akang ate saya sehat mahodaka ngaloja ho mangurus-urus akangon nasanga tu ni gogok ka ngaibet ko mabuam marubat ido haroatikina ibet tuhata jadi sialani ka sayang giat ma marhite satokin nai tapataruhon abangon tuinganan persatokinani ditongos Tuhan ma tuhamuna abula pulna semurung nasihat tuhata sayang giat ma akapinopar niya kangos saluhuna na tinggal honna sehat-sehat tarapul jala ahape nani udah di tangan nasida saluhu na saya terpasu-pasu baik Tuhan hami ka rosian paribamuna toro sopiga pe hami doh nasihat tape-tape nyon baru ni opung parparopo jadi lasmaroham datung dah laku kakak pebek kami ate hita saluhu na nomor pariba nate oloy nang olo lasmarohamuna songon ido nang anak nami doh parumen nami nang boru nami pe oloy nang doh kakak ate lasmarohamuna dah senggia mamar hite ari sadarion di ulaon ni akangon say itongos Tuhan matuhita pasu-pasu nasonang matutu do mabarohata saluhu natiur di petarikon akangon ate mau lihat main jadi bekang mamang permusik dapat tuh namang dapat tuh tulus memahami si maraza nami neng rumah kami marsoba tu depannya ka tulang nami nak tulang nami doh azani pariban nami inang nami saluhna doh na rosia tape-tape doh na di hutaon raza nami malutuk sungod dia penabuy terbek kami di doh na tua-tua bulain na bulung di boti alay remek dong ko bulung ni paria molo petu pagbaynon nami nasautik unang maakarajay na manarita tipisin na bulung ni bulu hafal dong ko bulung ni hariara bolo tipis pe dalan nami marsoba sa hafal ma di bata akapasu-pasuna alani baga ma akatulang dang na mangajari perjongjong muna asaroha mi akapinupus nito dimsu di popora muna laho marsoba barbaris sina barbaris baris dua jadi baris todo siap jadi songonima amang baru molo percaparo nanope wisata gora molo adong si tongki-tongki ay natio beda mang ma
mangihut tu sopa-sopa. Amang namalo nami Gabi manggabi. neng mersopa mahami hutulang nami narosya si malungu do na dihutaon. Bama raja nami digodang sobai sabar maham tulang, sabar maham inang imaban asa sabar rohanya kada tulang on na tulang na burjuon maparkelekok kami marga sinaga manang marga barikaon dapat to nama. iya. Terima kasih Mamamu.
Razani hula-hula nami. Oma ay si Tio-Tio Tuhan muna akan tulang nami. Iya Ama Sudeson. Iya Oma perjabaran Tuhan muna Razani Pariban nami. Iya. Oma pengulian na poso. Tuhan muna tong hula-hula namin kisang. Bere, ibe bere di kisang. Bere, ibe bere di kisang. Buah-buah nami Tuhan muna Razani hula nami Razani Pariban nami anon di botari ni hari molurung ta sah tataruhod da mangon tungana persatok kinani patakohon nami Tuhan muna Razani nami akatulang nami girsang mertungan ibagas songani buah nami akatulang jala omma pamotohon nami Tuhan muna mau lihat mak mau lihat jalo damang ma si Tio-Tioi hasahatani asasah nauli sah nadinggan Tuhan miaka pinoparmonon amang permusik tinahoy na buwal tiyo binait tu panahatan bay masih Tio-Tioi las padomu tuhasatan Oras